Хакасиядағы школаларда 73 муң азыра олған піліс алча. Чон палазын ӱгредіп, 4500 ӱгретчі айғасча. Марығлар салтары паза ӱгредігдегі чидіглері хоостыра оларны аарлап чиистир пасха-пасха оңдайлар табылча. Ӧӧн сыйыхтарны республика паза правительство туразында читірген. Мындағ аарласха 28 кізі турысхан. Ікі кізі, Любовь Шишлянникованаң Николай Шелуха, Хакасияның істініс сабланызы медаль алғаннар. Наталья Сагатаева Асхыстағы лицей-интернаттаң паза анаң пасха пис кізее Хакасияның саблығ ӱгретчізі ат пирілген. Читі ӱгретчі, ол санда Полина Сагатаева паза Галина Боргоякова, аарластығ пічіктер читірілген. Иң пӧзік сыйых нимес минің чуртазымда. 10 чыл мының алнында мындағ, ниме, заслуженный учитель Республики Хакасия, андағ звание, медаль, ниме пиргеннер. Ам 10 чыл пазынаң мындағ аарластығ пічік пирділер. Ну, ӧрінчем, ну, хайди ӧрінмес, иди, ниме, сыйых пирчең ӱчӱн. Но андағ сыйыхтар алар ӱчӱн нинҷе кізі тоғын салча, нинҷе тетрадьтар сыныхтап салча. Правительство залында аймах предметтер ӱгретчілері чыылысханнар. Оларның ікізі хакас тілін хайраллап тиліт парарға уғаа улуғ кӱс салча. Татьяна Тюмерекова Усть-Чульдағы школа кӧп чыл пир салған. Аның хызы Олеся Улугбашева іҷезінің киреен Ағбандағы 24-ҷі школада узаратча. Оларға республика паза федеральный марығ салтарынаң ахчалығ сыйыхты пір чирде, пір кӱнде алар ӱлӱс тӱс парған. Мин 50 чыл тоғын салдым, ол 25 чыл тоғын салған. Пір кӱнде пір сыйых аларын сағынмаам. Ол сыйыхха, Путиннің премиязына пасчатханда мағаа чоохтабаан. Хаҷан утып алғанда чоохтаан. Мин дее чоохтабаам ағаа, пеер правительствоға пасчанымны, анаң ол піліп алған. Сыйых алғанда ла піліп алғабыс. Тиңе пасчаттырзабыс. Мин уже ікінҷізін пасхам, премия правительства, ікінҷізін ирт пардым. Утып алған кізі 5 чыл пазынаң на пасча. Аның алнында пасхан албинча. Но Путинні мин ікі хати пасхам, ікізінең утып алғам. Іҷем мағаа кӧзідім полча, кічігдең сығара мин ӱгретчілер сӧбірезінде ӧзіп, тетрадьтар кӧріп, хайди ол уроктарға тимненчеткен, хайди марығға тимненчебіс. Вот ол минің чӱрегімде халған. И школа тоосчатханда паза сағыс та полбаан. Кӧнізінең, ниме, ӱгретчі чолына кірерге сағыс полған. Чон палазын ӱгредері оой ла тоғыс нимес, аны прай чӱрек ӱнін салып толдырчатхан ӱчӱн республика пазының полысчызы Ольга Пономарёва улуғ алғызын читірген. Иң не ӧӧні ӱгретчі тоғызын пасчатхан чииттер килчелер, анзы таңдағы кӱнге чарых ізеніс пирче. Наталья Табакова, Никита Сегай, хабарларға.